que hay algo que la gente no sabe sobre la ballena azul. Su corazón es enorme. La ballena azul es el animal más grande que jamás haya existido en la Tierra, más grande que cualquier dinosaurio. Su corazón es tan grande que una persona podría gatear por sus arterias. Este órgano gigante pesa 180 kilos, como una moto grande. Y su latido se puede escuchar a más de 3 kilómetros de distancia bajo el agua. Impresionante, ¿verdad? Sígueme para más datos curiosos que te dejarán con la boca abierta.